Bunyaruguru United egwire Makazi na Bushenyi Veterans goolo emwe aha ndiijo. Amashemererwa ni maingi tibatuteera omuka ninga nituza kugarukayo owaabo tubateere omu second round. Mugumize nitubagira. Ebintu by'omupiira nari sports nibigeeta abantu. Nyowe nimbasaba tugume turi hamwe tukwatanise tuyihe rwango tureebe ngu twayegeeta nk'okwegeeta entunguuka eyisa. Patron wetabadde abantu batubeereddewo babadde batambula naffe tubadde tubeera nabo mu nnaku ne mu maziga ne sizoni eri ojjukira naye bagumirawo katuli bawanguzi. Omupiira gubadde mulungi okuba ttiimu Bunyaruguru yekulembedde ffe tuli mu kyokubiri so tuzze nga twagala kugikuba tudde mu kyokusooka ate naye ngaeyagala etukuba esigaleyo mu kyokumeka so omupiira gubadde mulungi era situjja kugamba nti kiki results nga bwe zize twakkiriziganya nazo omupiira gugenze 1-1 katwetegekere naffe tubalinze ewaffe. AFCON ey'omwaka.